Obat batuk yang membandel sudah bertahun-tahun, berbulan-bulan belum sembuh-sembuh juga, walaupun sudah berobat kemana-mana. Dulu coba diperhatikan dan tolong yang punya ilmu dan pengalaman bantu aku untuk mengasih tahu orang-orang dulur. Semoga kalian sehat selalu untuk semuanya. Dengan 4 bahan dulur batuk yang membandel selama bertahun-tahun belum sembuh-sembuh juga, tolong diperhatikan bahannya ya. Ada 4 ya. Yang ke satu adalah bahannya ini nih, akar alang-alang. Kalau daerah saya nih, coba lihat, sudah tahu belum? Tulis di kolom komentar akar alang-alang. Satu ini. Yang kedua nih, sejempol aja. Sejempol aja, kalau daerah lain mungkin lengkuas laja atau lengkuas. Jadi 1 alang-alang, 2 lengkuas. Yang ketiga daun mahoni. Daun mahoni coba diperhatikan ya. Mahoni tahu gak? Yang suka ada di pinggir-pinggir jalan yang gede-gede itu, nah itu daunnya, suka di kebun-kebun. Jadi barusan 3. Yang keempat, maaf saya tidak pegang bahannya. Yang keempat itu jeruk purut air perasannya. Jadi disatukan sekitar 1 jempol lengkuas, terus sekitar 7 lembar daun mahoni, dan akar nih, akar alang-alang sekitar 7 mau 3 silahkan, yang penting disatukan, direbus. Terus air perasan jeruk nipis dulur. Coba diperhatikannya, yang 4 tadi ditulis di kolom komentar. Sudah paham belum dulur? Jadi batuk yang membandel belum sembuh-sembuh juga, dirutinkan saja. Insya Allah 1 minggu, dalam 1 minggu, karena banyak yang berhasil. Bahkan kemarin-kemarin alhamdulillah banyak yang berhasil ya, saudara saya. 4 itu 2 tahun batuk, dalam 1 minggu alhamdulillah hasilnya sembuh. Coba tulis di kolom komentar, sudah paham belum dulur? Semoga yang melihat video ini sehat selalu, mudah rezeki, mudah urusan, amin ya Allah ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.